Hi everyone, bonjour à tous and welcome to Learn French with Vincent. This is Unité 4, leçon V. So let's see together in this lesson the possessive pronouns, and it will be the feminine, and to be a bit more precise, it would be the feminine singular. Okay, so we can start to discover them together. Mine, la mienne. La mienne, la mienne. Yours, la tienne. La tienne, la tienne. His, hers, la sienne. La sienne, la sienne. Ours, la nôtre. La nôtre, la nôtre. Yours, la vôtre. La vôtre, la vôtre. Theirs, la leur. La, leur, la leur.